Halkımızın жағдайы жақсы ғой енді. Жақсылық болады деп күтем. Жақсы өзгерістер болады деп тілеймін. Аэропорт көшесінде тұрамыз. Свет пен суды шешіп берсе бізге сол мәселемізді айтамыз. Оны тұрат бояқта. Салғандар бар, бір бояқта өсі тұрат. Не бар? Алып отқан рубль менен пенсиямыз сол енді түсіп кетті. Сол молдау болса бұрынғы менен дейміз ғой енді. Иә. Мынау светіміз нашар біздің. Свет дұрыс қонбаған. Сосын мынау су колонка жоқ бізде. Сол колонка осы сайлаудан кейінгі үлкен басшылардан тілегіміз осы осыны орындап берсе екен дейміз. Мына светімізді, мына кішкентай жаңағы суымызды соған көмектессе болды. Басқа біздің ешқандай арыз шағымымыз жоқ.